Malawi Brief. Bwana ifera kubezana wiki hata hiyo tunaandra instruction yokuda njinga amene timayima kuyambira pa blockbuster kuyambira pa post office pa blockbuster mpaka na kufika chapa select and save kuti tonse tikuyenera tichoke eno tinapeza mwayi wokuyankhulani pa phone pamene munanena kuti panopa muli kulilongwe mukabwera pamene sana kumani lonso mabwera instruction yomweyo yokuti tikuyenera tisunthe lero takambirana ndazi nzanga pamene timakupanga ziganizo kuti tipite kwa bwana tikapinze kuti ife malo mmene timapangira business mmene momo atithandize atitengazi ndekubwera kuti andikane mutithandize mutiwunikire mutiwongolere kuti mtauni kalemo bwanji mtoto kaba alipoenda uji. Alright. Guys, tuambirira. Mosenu memuri ya. Wina leta tuambia. Kubera kwa ini ukala meya sakai kipinjo. Chondo kupinje ninuyo kuti mawa mzambe unena kuti ya amwene ati andiwo iphaya. Kene ngati zikuondana ndipange zinthu ndikukondera ineso mulidani ndikukonde issue sinikudana ndi njinga manevesese koma issue ndionena kuti kodi ife anjinga anthu akamationa titenge ngati ndani munivesese chipakeleyo njinga zomwezi anzathu ena afa njinga zomwezi wina wache wakapidwa wina waponyedwa kwina kwache wina umwadi alipina polisi satu wina wanjinga wapidwa walandidwa jani njinga manevesi chipake wanjinga angotengedwa kuti bizoba basi chipake chani chipake toka we are not organized organized kuti chinthu choti anthu simuna tipike bwino bwino inecho mwe ndikufuna for example uve mtauni anthu uve umene wina afune asafune ndi utesi mukunive tikanena uve ukubwera bwanji uve ukubwera kuti malo okwerera njinga achuluka apo tikuziwa zoti pali malangi ndiye chinake chikachitika olo kuti tipange organize kuti wapanga ndi wavu sizichani now njinga zina ngati koyambirira tibwere palangi yapa chani yapa Standard Bank apa iti guys niyo ndineyo 20 fotokozirani uku kuli bank ife tikuyimisa njinga pa zondo tiyeni pano tiuzane titokatoke tendera mfana uku kuli bank ife tikuyimisa njinga apa ndizolondola mukandiuza zolondola ndisatira inuyo pa umunthu inuyo apa pali banki njinga tikuyimisa apa ndizolondola hayi sizondo magayi ndinene chikungabwe ndinene chomwe ndikufuna china chilichonse mwana athu samafika lero kukhala mmene anthu akufunira ya pena amakhala chopendama pena pang'ono ndi pang'ono tikutani tikusuntha ndinanena apo kunena kuti anjinga zisamalowe mtown nanena apo sipijina yaji anthu ena tisanamvesesa kusamvesesa kwaje tikufuna business yathu iso tipange control lero wina aliyense angozuka waphunzisidwa ndi ambuye ache akubwera ndi njinga umayima paja palangi wina aliyense angoti akazuka chifake njingazo zilibe control wina aliyense angopanga chomwe akutani ena asadziwa even kuyendesa ena angoyendesa amene angayendesere saganizaso za moyo wawo saganizaso za moyo wina tingoyenda amene tingayendere boma ili la DPP ka president watu akufuna prosefe tizipanga tinachito kuti tithandizire kuti tizipeza chani koma tili momo ifeso toka tiziganizire toka ndo ziganizira toka tomwe ndikunena ine pa banki paja wina wajazawo mbeni in terms of security paine paja nzolakwika kuti wanjinga akaime panja pachani pa banki
tikuyambira painepo tikuyambira kulakwika kwa wanjinga kukaima panja pachani pa bank in terms of security okubako zobwera kungoba paine ndikukwera njinga omata kumapita and izizi zasekereredwa chifukwa choti anthu ena ake mmene mwanenera anzathu ena ake samaona uvi chifukwa uvi umene omwe analipo achi akanakhala upanga control sibwezi uli choncho wako koma mabwera kwapeza kwaza ndipaseni kena kache ndikupasani malo kuti mzimbika cha njinga chomo sakutero iya ola anyamata andifake ablazi walipopa anyamata omapanga control ajiazi one town ndinawalesa ziti zimene zoti komanso ndawalesa zoti aziwera panjinga azitengapo chani ndalama mulimbezese tifake nunso mwindi umphawi ngati kuli kotenga ndalama papezeka asogolera onena kuti ndalama itikusonga kuti nzatu akavulala tizinthandizira osati munthu wa chigawo china achoke chigawo china azadye ndalama kwina izo ndizotani zolakwika mukaona sili unoka lero imwe muzungulire mulimbi mukaonemo mukaona kuti mavenda adasunthika ndikunama popanda afuti mwaonamo silikali hayi ndizomwe tikufuna ati mufuna ine ndibwere ningobwera apolisi azingokugwira ndiziyenda koma tikambirane tiuzane ndifake nauza kulowa ndili kulilonga mwapanopo choyambirira komwe ndikufuna ineyo ino ndine tigwirizane pano endera cha limoze muzidikira kuti kodi amene athu atipangira chani ndizomwe ndikufuna ineyo tifake namphawe azanga tikachoka pano muyambe udikirira kuti kodi pigewa akuti choyambirira tikufuna wina aliyese wa ine nditu akalowa komanso lanki ina iliyonse tikufuna pakhala anthu oziwana tilembe njinga ina iliyonse omwe zikhala paja malangi pali wakuti kuti tipange control ziti izi osati munthu akangozuka uko azingobwera kuti basi tikukapanga zanje ziyenda mwina tikulakwisa china chilichonse chikamabwera chimakhala ngati chankhanza koma chifukwa chikonze chani choyambirira ine mukandiuza ine pano ta big gate tikuchoka malo omwe mukuanena ati alternative nditiyo mukatichosa paine paja big mutisiye mwina apa ndizomwe tikambirane sichoncho pamene paja bwana nzona ati mpolakwika koma tikale pati ndiye tione pomwe tingatani kodi nzoyenera kuti tikhale ndi malanki 8 kani ina nditi mangani 8 ndikutanthauza kuti apolanki anthu aziti chati suve ukawokawo ndiye nene tikufuna tichepese uve ndiye inuyonso ndikupaseni mwayi mundiuze ine kuti muzamwe asogoleri anu kuti inuyo ine ndalesa choyambirira panopo ndalesa chapapanki pa koma kubwera chakuno ndiuze ndi chomwe mukufuna inuyo ndipange kaya ifeyo lanki yathu si pa mmene mwanena muti pali malanki ifeyo lanki yathu si apa pa banki pa koma ipansi wa Escom pa Ponde Hardware oyambirira apo timayima kwa nyamata okwana 10 ndipo tinazikhazikitsanso nafe mutoka kuti apapasa pitiriswa nyamata okwana opitirira 10 malinga ndi malo awo amene ali ndi ochepa pamene pajapo zikolakwika tifake ndipakona chomwe ine ndikufuna kutesa ndi uve zizioneka kuti ngati mukundiuza kuti bwana ife line yathu ndimene njayo ndiye mundiuze kuti ife anjinga tonse apamene pajapo tikuchoka pamene pajapo tizikakhala pakona yachani ya Escom mwabaziwa pakona ndiyo tikuchoka pakona palombe tukayima pakona yachani ya Escom ndiyo tiwina aliyese munimveseso zipangisa kuti muzizipanga wina aliyese aziziwa zoti njinga ndikazifuna zili pati pamene paja pakona paja inetu maganizo anga mukunimvesese chomwe tikufuna njoti anthu azolowere kuti njinga kuti akaipeza pati ndiyo tiwina aliyese olowerera inuyonso ine ndikupasani mphamvu ngati wapezeka wina wanjinga osaziwika bwino akuima malo omwe alesedwa alandidwe njinga apasidwe chibalo tikumvana zonezo sife asite kapena apolisi azibwera ntchito imene ikhala ndi inuyo ndi usogoleri wanu kuti noka mzizipanga chani control basi ndiyo kuti filimu iyenda tikumvane mavenda ali mtown tife tili kuno
ndangolawira mama kungwazo kuti mpange akupanga okha osati jomo ya akupanga okha ndapasa ntchito akuluakulu pangani ichi ine ndikufuna ichi osati nditenge afuti tapa ndibweresa apolisi kuti abwera iye ayinoka chifake mukapasana mphamvu noka ndichifaka mati mphamvu kwanthu ndiye ife ine ndifuna ndibwereze ntchito kwa inuyo anzanga omwe mukuvutika anzanga mukuona zipinjo china tikuyendesa njinga bwana wagula njinga safety yako ili pati poti nosenu mukumangovomereza mukuziwa chifake ndizophweka wina aliyese angovomera kuti ineyo chifake bwana andilemba ntchito sakukugulirani chipewa sakugulirani chisikumba zozitetezera mulibe mutati mwagwa inoni mali bwana wakupasani njinga every day afuna ndalama kuti niwe muta mupereke inu mukungoona kuti bora ndikuyendesa ja njinga koma zamwe wanu mukuganiza aitu ndiye ife ndikufuna paene popo mabwana aso ene ake anjinga mwina panoponso alipo mmayendesa ene ake anjingaso tikumane tauze kuti bwana ifetu chomwe tikufuna anyamata wamwe apasi zozitetezera ichi chimaoneka chophweka guys anapanga ichi sichisiru ichi anapanga sichisiru utumidolo tanapanga ndiye ife tikumati udolo kukwera njinga osavala chiti mutu wako kungogwa wapita atu basi chifukwa choti chani zinthu ngati tiyeni guys ine ndikufuna kuti anthu akamafoida mukapita maiko akunja anjinga atu aliko koma masatira malamulo anjingawo ndiye ife tufate ndiye limodzi panopo wina aliye inetu ndikupita ndi asogolera ndiponso ndikufunisisa kuti mundisankhire asogolera awa asogolera muchite kuwapasa mandete kuti awa ndi asogolera athu kuti tiziyendera cha limodzi pazochitika komanso inunso mwini mavuto ambiri kodi boma ikafuna kuthandiza isakuganizireniso inuyo tenekayi kuganizireniso moyo wanu kuchiona kudati kusintha inu nzika za Malawi ngongole zomwe zikunenedwa inunso mungongozere chifake nanunso mumapanga business nanga business wakugulisa geniwo tosepe nuni mavenda koma nanga zingatheke popanda kuziwana tiziziwana olanki yakuti mene anenera abwana amayima papalombe tageti yawo ndiyoti chani akupanga tageti anthu olowera mukanjeza tiziona atu ine ndimaziwa tumene zimayendera tikutenga anthu olowera mukanjeza chanichani ndiyo kuti tikachera amene ati kuona yaisikomu lanyaja yaisikomu imene njatizikayana paine paja 13 apo bora salowe mucha ndoti paine paja mukutenga amene ati ine chomwe sindikufuna mkati mwa tauni muzipezeka muli malanki ambirimbiri ngati tikufuna kuti ikhale yazikwanje ikhala chani kuti sindikusana chilungamo ngati ukufuna chilungamo tiyeni ikhale ya chilungamo toyambirira bwana mwaona njinga iyi ngati ili yamo ndilofuna ili board ili ndi chani ili ndi ma element zomwe akufuna jomo ndiziti sakuti jomo njinga zite ayi jomo akuti njinga zikhalepo njingazo zikutesa umphawi wa anthu ena ache koma njingazo tipangane chani control oyendesa zizo zoti awamayendesa ndikuti ena asoyendesa pakati pa usiku tiziaziwa kuti amene ndiotetezedwa bwanji akamayendesa chani usiku sacha omwe tikumamva kuti acholedwa bwana ni mauka ngo bwana ni ngati mmozi wankatika demand town kulesedwa ndali ndifuzula kuti pasa malo ngati okwiza pena amene atakazikide mwina lisaziwa kuti njinga ndikaipeza lapo mwina amene mutazipita anthu amene akuchoka nkatika demand town muli ainu ake kale kuti amakhala mwina aso malo anataniso anatha amakanganirana apo mati konzera dongosolota nikuti anthu amene kuti kamakafikira kuti tufuna tizipita malo menemo achimwene apa tufuna tipangeza banja aliponso mavendera ena acha amati awa ni malo anga inini koma tayendera limodzi chilo chatikugwirira pacha pakamodzi panoponso pakaso kuti apa ndi pa awa iya apa tikuyamba moyo wina inuyo musankhe ruti yanu mukunimvesesa chomwe chikumavuta
ndi maruti ndi makastoma tiziziwa. For example ndikupaseni kuti takambirana chifake anthu nditumpita kumaphunziro takambirana njinga zonse zolowera kumachinjiri tizipasa namba mwanimvesese zolowera kuchani ndiye kuti ranki yako nditi ndi imeneyoyo zikozoteka watenga munthu wauku uziziwika kuti njinga iyoyo yalowa muno ndi foreigner kuti uyosi wathu ya tika chizindikiro kuti njinga izi zakumachinjiri izi chinyonga akanjeza ruti yawo nditi iyi izi nzawa kuti wakuti cholinga kuti tisiziwana ndiye mukanena painepo ndiye kuti tisankha kuti awa ndiyeni ati amalo koma as a family tonse tiyenderecha limodzi. Ndiye imene sivuto bwana imene ndilekere nini inu musankhe kuti ndifuna ndikaime pakuti ndikakaima pakuti pati tizima bwanji. Ndiye ngani ndionera kuti anthu ambiri akudana nafe chifake tikupanga uve. Ndiye ngani yaikulu utenga momwe mutenge muneno ta Jomo ife anthu akutitenga kuti ndife achani ndife auve tikupa anthu mumvese zomwe akunena. Boma likunena kuti likuononga ndalama zambiri kugulira mankhwala anthu siku ndi siku akumapanga ngozi. Ndiye kuti tichepese zimenezozo inu ndine tenderecha tiakane kuti iyayi ife somwe tikupangisa chani anthu omwe akuti lechifaiba anthu ena kuti njinga zichoke. Mwamveseti ine Jomo ndikukana kuti njinga zisachani zisachoke ne ndikukana ndinani mmoja. Koma tipeze njira yoti anthu awawo aziwe kuti ife ngakhale tiyendesa njinga koma tili ndikuthekera. Mwanimvesesa magayi tumeya wa planta yakutero sakuti niyo muchokera ine ndikufunani inuyo kuti tigwirire ntchito cha basi asakunamizeni wina wake kuti iyayi inu simuchoka. Boma la dadi silola kuti nimuchokecha mtauni koma tisatire zoyenera kuti tizitani tizisana. Andi panopo ndikuze chisisi chimodzi panopo meuli kulimbi tikukonza chani depot mwanimvesesedi design zomwe takambirana ndi a minister a local government anena kuti malo ena ali onse omwe pakuyikidwa depot pazikidwa shota ya anthu aja anjinga. Izinso zomwe tikukuuzani zoti mukakakhala pakuti pakhala pa ball andi pazikhala kuti tinene guys pazikhala kuti kukalowa pa ili kusogolo inyamule passenger zida wina angosagapo pa uya akabwera zaime kucha pale palena mulingati wokhwima mene ambira mbivi chomwe akufuna Jomo inu mukanena kuti ayi ife guys kwina kuli konse order ndiyota ndabwera ine ningoziwa zoti ndikuima pambuyo manda olozitafuta zindipachira ndikuti wina aliyese adya basi pake pali ena pamakhala piki yawa wina aliyese amamenya amene wayiziwira palijani piki yawa koma pali nthawi nacho wina aliyese kwafika ungoyima kumbuyo kwa ndani uli ndi customer wako akuimbira foni bwana bwerani pano muzanditenge ukuchokera paranki ukupita kukanyamula ndani customer awa. Mwamvesi ndiye zinthu zikuti ziteke inu ndine tigwirire ntchito cha imodzi musatengereza anthu ena zomwe akulankhula chani mumve ochokera pakamwa pa Jomo ndine mwandipeza pa zomwe akufuna Profesa Peter wachani wamutali zomwe akufunanso nduna ya maboma ang'ono akufuna ziti munthu asakuze ndizamkulu. Wiki yatha awana ndiyimbira foni ngani ina omwe makakambidwa kumeneko ndi aministawo ndi ngani za anjinga. Now tikupeza mmaziwa kuti chinthu kuti chichitike pamafunika ndalama tikuyesesa kuti tipeze anthu. Mwamveseti ngati nomwayikira kuti apa pasangokhala pambeya pakuimba njinga ndi pakuti pabwere shedi
yabwino shota ijapa yoti muzimenyapo mukamapumaso mzimu wa fanta bati ndizomwe tu boma lili kutani osati zingoti iyayi anjinga asiyeni anthu akunena kuti akusiyeni muzenda chinambala cholinga kuti akuthamangiseni ngati tikufuna kuti anthu awawa ineyo ndikuyimirani inuyo chomwe sindikufuna zonse zindikupanga kuti anthu azindikire kuti wanjingaso ndiwofunikira koma wanjingayo tintenge sopano andizini ndikunenesa pano mmalomu muli ndi azisogoleri sichoncho wina aliyese oyima apange register ine zina yanga ni maikolo ndimayendesa njinga yanga ndimapita kwa tikhale ndi information ndiye tibwera lero tukaphunzitsa anjinga zonse zomwe zimapita ku bango ndoti mukalowa mklasi akuphunzitseni akuuze naye wekodi kuti mukalowa mtown muja muzizowa kodi ine wanjinga ndingayende bwanji fake pena timayenda tili pakati chonse ukuzipeza iwe ukuzika galimoto uli pati ma overtake yake kumapangira ku light overtake mundu umapangira ku light sitizi watu zosamva sitizi watu zosamva iya overtake imani chomwe ndikunenera ine ukalowa ukupanga overtake umalowa light umakalowa cha left ife ambiri timalowera ku light mumbeseka chomwe ndikunenera ndi chani gali moto iyayima eti ndi anjinga zambiri timasamira kuno mukunimvesese tikasamira kuno tikafuna kumulowa muno timakamulowa kusukulu choncho ndikumapita choncho zimene ndi ngozi tikufunika zimene zatiphunzitsidwe kuti zomwe tingapange alipo to ana ena aterero olo mabwana ena ate ndikuzeni chifake niyo simune organize mabwana ena ate akumatengana ena ache machipi labor ndikumapasa njinga ana amangovomera china chilichonse twamangovomera atu china chilichonse we need to control inunso muziziwa kuti ifeyo amapepa andifu bwana akawapanga chakuti aziziwa zoti tilipo ni ndani ifeyo ake waukango atola aso wakolowera nawo fana akapita kwa amene ana kuti iya chimekayi tinanya amata kayogwira chani tufuna chinthu chipangidwe control koma pano vuto lina lomwe kuchula wina akangozuka lero angoti target ndakweza kuiona njingayo ososayisa mara ilimozi guys tikapanga ichi munimvesese china chilichonse chikamachitika ena amakwiya ena amata palibe chinthu chabwino chinabwera mwabwinobwino china chilichonse chikamabwera chimakhala ndi mavuto ake koma mavuto apang'ono ndi pang'ono tipezeka tazolowera tamuyendera cha okwera chaso azoloweratu mani ndapeza njinga apa panopo njinga apa pasindiona ngati kasoma ningomuza kaseta bwera apo chomwe ndikunati kanjeza chanchani pali ndiye kuti mwagwira mukakakhala kwezi mukunimva kulu wanga mukakhala kumene anthu mwagwira azingobwera kuti yemwe mwampeza ali mtown muja wa njinga yolowera kanjeza idyani ndi nyama imene manimvesese tuwina aliyesa masamala mgodi wake ine chomwe ndikufuna siku ndi siku samazuke anjinga apanga chani ine zingoti kodi cheya iwe paine popo pachitika ngozi yakuti wapanga ni ndani tenti tsamanga kuchipatikaone chinachitika ndi chani sichoncho guys fili mutu yena chomwe sindikufuna ineyo tizimenyana tokatoka pake mtown mu ine ndikozongotenga azipanga amaskini kuti tiyeni tigwira anjinga oswati tani nawo inu mulipo ambiri ife ndi ambiri ndikunenesa atu izi tizingogwirana mkwiko mtown chifake ine sindikufuna ntchito yanga nditani ndilepere pomwe ndikukwanisa ntchito yanga ndikwanise limodzi ndinu tiyende limodzi ndinu